Hi muna kayo. Hi, vlog. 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 Hi, Eh, sana walang mali. Sana lang. Sana lang.